Jóhann mættur í fyrsta úrvalsdeildarleikinn í Grindavík með uppeldisfélaginu. Blendnar tilfinningar fyrir leikinn og í leiknum? Já, bara klárlega sko. Bý hérna náttúrulega og umgengst fólki hérna bara alla daga, þannig að já, þetta var öðruvísi stemming. Njarðvíkurliðið var svona lungan úr leiknum, alltaf bara rétt skrefin og eftir. Þegar 5 mínútur er eftir þá er svona eins og bara að komi hóla í leikinn hjá okkur. Getur eitthvað útskýrt það? Nú er þetta 2 tætt leikinn eins og bikarleikurinn, það sem þið svona hálfpartinn hverfi bara sjónarsviðin á lokasprettinu. Hvað veldur? Já, bara $1 million spurningin sko. Svona fyrsta sem kemur í hugan er bara, við náttúrulega erum ekki með menn inn í teig, þannig að við erum ekki að fá auðvelda körfur og í lok leikið þegar menn eru orðnir þreyttir að þá er það gulls í gildi að fá auðvelda körfur og við erum að reyna alltaf erfið skot, við erum að búa til allt saman og hann náttúrulega orku frekara heldur en að gera þetta eins og Grindavík var að gera og eins og Keflavík var að gera með Karin hjá sér, þannig að það gæti verið mögulega skýringin en það er samt ekki afsökun fyrir að við séum ekki að klára leiki, við höfum bara að finna leið til þess að slúta leikjum eins og liðið okkar er og það er bara verkefni núna. Talandi verkefni, þið stendir frammi fyrir öðru verkefni, það er að bæta við leikmann í Atkinson og þannig að það tekur við svona hálfpartinn nýr fasi hjá okkur að innleiða hann að nýju inn í Njarðvíkurlið. Er það jákvætt eða erfitt þegar við erum í 5-6 umferðum? Ég held að það sé bara nauðsynlegt eins og staðan núna. Við vantar náttúrulega bara kjötinn í teig og saman hversu erfitt það verður þá er það benefitur okkur in the long run held ég alveg örugglega og það er það sem við erum að spá í, það er ekkert endilega hvað er að gerast akkurat núna. En strákarnir segja þetta sé flottur karakter og eftir að fitta vel inn í það sem við erum að pæla og ég treysti við því náttúrulega og bara vona að gefa okkur eitthvað því að ekki erum að vinna leiki núna. Jóhann, vegna ykkur vel í framhaldinu. Takk sömuleiðis.